Kĩĩmanĩ nĩkwatene na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka na kulanĩ ii nene syũkĩte katĩla kĩvũthya kya President William Ruto kwa Akamba. Mimi nilitoka mwezi wa 10, pale tariki 15, mwezi ya 10, mwezi ya 11, Disemba, Januari, Februari. Sasa karibu mwezi 5. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Mbona rais hajafika aendelee na maendeleo? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni porojo ya huyu Kavaloko na ni kitu ambayo haina msingi yoyote. Umeona juzi rais akitukana Wakamba, kusema hao ni wakulima ya dengu, kukosea jamii heshima, kwa sababu wanaona nyinyi tu ni watu hamfai, kwa sababu kila mwaka mumeweka kura, mumetengwa. Sasa anaona nyinyi ni watu hana haja na nyinyi, anadharau kiongozi wenu, anadharau jamii. Hii ndio maneno tunataka tujiandikishe kura, ndio hata huyu rais tufundishe hii adabu. Sisi tunamheshimu sana kiongozi wenu Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Hapo mbeleni ilikuwa inaonekana kama Bwana Kalonzo hana msimamo, na watu wengi sana walikuwa na wasiwasi naye. Lakini tukiangalia nyuma, miaka 2 imepita, msimamo wake umevutia Wakenya wengi sana. Siku rais aliamua kunitoa mimi na kuaibisha jamii yangu mbele ya Wakenya na nchi za kimataifa, wale walifunika sisi aibu ni watu ya Ukambani, na sisi tuko na shukurani sana. Gachagua nĩwaweta Mount Kenya yĩũngama na Kalonzo ta anyanya na atũi, na savalĩ ĩũ ũsumbĩ ũkooswa tene tene. Aiweta oyu President William Ruto ndetĩkĩlĩka kona ona yĩva ya nthĩ ĩno. Wale marafiki mumetembea na hao hamujafika, utafute marafiki wapya. Na mimi nakuja kusema sisi ni cousins yenu. Sisi tumesaidia wengine wamefaulu, tumefanya na wengine wamefaulu. Kwa nini hatuwezi fanya na our cousins wale ambaye hata lugha tunaelewana? Huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemwondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million, tumeondoka. Kila mtu ya payslip, na payslip holders ni karibu 3.5 million, wamemwondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambaye watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono, tutamshinda? Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ ĩla yũkĩte ĩkethĩwa na woni mũseo wa kĩmaendeeo na ũtongoi kwa Akamba, kũtũngĩĩa ndaĩa na wasyo mũnene ũla mbaĩ ĩĩ yaĩtye kwa kũsukumwa nza nĩ silikalĩ kauta mbĩtu. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukifaulu, jambo la kwanza la muhimu sana ni mambo ya maji. Pale Machakos iko damu ile ya Masinga Dam, imejaa maji, majirani hawana maji. Inatoa stima, majirani hawana stima. It's unfair. Kuna barabara mingi sana zilianzishwa ambayo zimekwama. Hizo barabara zinataka zipewe priority ndio zishughulikiwe. Tuko na mambo ya usalama pale Kitui South, majirani ya Tana River na pale Garissa. Tuko na mambo ya madini, minerals. Pale Kitui iko limestone, iko coal, iko changarawe, lakini ile community benefit ya 15% haifiki. You know, and that is why we need to fix our politics so that pia watu ya Ukambani wapate their rightful share to participate in the leadership of this country and national development. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ona kũkeethĩwa ata, aendeea kwĩkala na Akenya vamwe na kũmatetea na ũvathũkanu na ũndũ maũvoo amwe meũweta nde na mũvango wa kũlikana na silikalĩ. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwananga mũvĩa wa kĩsomo. Mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua, Babu Owino, easya kana akakwata mbau Kalonzo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Imwe sya ndongoi sya ũlei nĩsyaendee ũvya vaasa nzaki ila syĩ mĩtandaonĩ sya kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ena ĩvango ya ũkomana na President William Ruto na kũtwaĩĩsya ũneenany'a mathũkũme ĩmwe twelekele ũsakũaninĩ tũendete wa 2027. Tumesikia sauti zenu. Maineenea kyathĩnĩ kya mboya sya kũmũlilikana Johnson Nzioka, ũla ũnee mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi na ũnavikĩie ũtiwa nĩ thayũ wake mbanganĩ nthũku ya lelũ kyumwanĩ kyumwanĩ kĩthelu, mboya ila syeetha itoeew'a Donholm mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũmbunge wa Embakasi South, Mũsili Mawathe, seneta wa Kitui Enock Wambua, o ũndũ ũmwe na mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩmaweta isu ta nzeke ite na mũsingi, namo ta matangaasĩte kũũngama na mwene nthĩ wa Kenya mpaka ndatĩka ya mũthya. Tunapoongea hivi sasa Donholm, Nairobi, kuna picha zinaonyesha Kalonzo Musyoka ako kule Mombasa na Zakayo. Kuna hata barua ya Wiper inayoalika wanahabari na wako hapa to a press conference at the Tamarind Hotel ya kwamba sasa vile Bwana Zakayo amechukua nusu ya upinzani waingie serikali, huyu Bwana Kalonzo pia ako Mombasa, ako anaingia serikali ya Zakayo. Watu wa Donholm, hapa ni Tamarind Mombasa, hapa ni Donholm Nairobi. Tunasema shetani wa uongo afanye nini? Na Kasongo na Kaongo afanye nini? He will stand with the Kenyan people no matter what. That he will never at any one given time have a conversation with William Ruto on this administration that is an oppressor to the people of Kenya. That the only time that His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will have a meeting with Ruto, it will be after the 10th of August 2027, when Ruto is handing over the reins of power to Kalonzo Musyoka. Propaganda kuhusu uhusiano na watu wengine ambao ulianza kutokea tangu jana. Wanaokwenda kupoteza huwa wanaanza kutetemeka na kupapatika na kutaka kuwaharibia wale wengine majina. Ndeto syoo nĩsyeethĩa ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, aiweta andũ ala maũthũkũma ũkuvĩ na silikalĩ ta maendee na ũmantha nzĩa syonthe ila matonya kwananga mũũngamo woo, namo ta meyumĩtye kũkitĩa haki sya Mũkenya na kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu nĩwakwatĩkana ũsakũaninĩ twendete. I urge you today, ndugu yangu mdogo Babu, always, always be on the side of the people. You can never be wrong. And the challenge next round is not going to be a normal election. It will be about ukombozi wa nchi ya Kenya. Tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo na my colleagues in the opposition, we do not just oppose, na wabunge wetu wako hapa, who said no to Finance Bill 2023, who said no to Finance Bill 2024. Wako hapa ambao tulipinga inside parliament ili msikatwe ile ushuru mnakatwa hadi mnapata negative. Na sio tu bungeni tulisimama nanyi, tulienda kotini. Bwana Kalonzo nami ni mawakili, tumekuwa kotini to challenge this. Tumefaulu kusimamisha ile mambo ya JKIA na Adani. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta kana Akenya oyu ta maendee na kwĩsĩla mathĩna maingĩ na maũito maingĩ mevo alimũ, ayonany'a wandanĩ wendi wa kũkwata mbau Kalonzo wa Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, vala watangaasa kana onake mĩtũkĩ nũkũka na mwolooto wake wa kĩũteti. All those who've been presidents in this country have never expected. We went with you to a war that you are not going to get anything. You are not given any position. You stuck with Azimio. Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then ammake hata president in 2027. Kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambitions. Tushikeni Stephen Kalonzo Musyoka atupeleke Canaan. Sawa sawa, sivyo? Mimi nitasema as it is. Ikikufurahisha ni sawa, ukikasirika pia ni sawa. After all, I'm the best member of parliament in this country. Kalonzo atenete na mbunge angĩ evo mũmbunge wa Mwĩtũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, Makali Mũulu wa Kitui Central, Thaddeus Nzambia wa Kilome, vamwe na Joshua Kimilu wa Kaiti, ĩla yĩ Makueni. Ground fraternity, which are also with us here. Joseph Kĩtheka ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Yoseph. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya atongoi va Kenya kwĩvetangana na ũteti wa mũaanĩko na kũĩkĩĩthya ũmwe nĩwakwatĩkana. Ruto easya kana Akenya makwatana nĩmekwĩthĩwa matonya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno, na nĩkyo ũneetĩkĩlile kũkwatana na amwe ma katĩ wa ngalĩko ya ũlei ala mataĩ mũlengonĩ wake ĩvindanĩ ya ũsakũani. Lina. Ndambũkanĩ syake sya kũvingũa mĩradi ya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩsũanĩ, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie vata wa serikali ĩĩ kũthũkũma ĩ mwamba na ndongoi syonthe. Vijana, tuwachane na siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila. Tuwachane naye, tuungane, ndio tukabiliane na matatizo na changamoto ya taifa letu tukiwa sote pamoja. Nawauliza ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane jameni. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? O ta ũu ũthingĩlĩĩla ngwatanĩo ta ĩyo ĩkatetheesya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩĩ kwa ndongoi kũneena na wasya ũmwe ũndũ ũmwe na kwĩtha na vinya ũmwe. Tunasimama hapa pamoja leo. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti wakati wa uchaguzi, lakini leo tunasimama pamoja kwa sababu ni ya muhimu kusimama pamoja ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa sote pamoja. Tuwe na nguvu ya kutosha kusukuma msukumo wa kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, kuzalisha ajira, kuunganisha stima, kujenga mabarabara, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. O ta ũu ũthingĩlĩĩla kana ta ũkũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ kya Kĩsũanĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ maendeeo, ta kyakwata maendeeo ta isio ila ingĩ. Sikizeni, watu wa Kilifi na watu wa Pwani, pale nyuma mulijihisi ya kwamba mulisahaulika, ati mulibaguliwa, mukawachwa nyuma. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nataka niwahakikishie, hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena, tutatembea pamoja. Spika wa Senate Amason Kingi nake aũthuthya ndongoi kũkwatana na kũthũkũma syĩ mwamba, o ta ũu kũivetana na ũteti ĩvinda yĩĩ ya ũthũkũma ene nthĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ Minista Ali Hassan Joho. Hivi kisiasa, naona bunduki la Mheshimiwa Joho mliweka chini. Naona bunduki la gavana wenyu wa Kilifi ameliweka chini. Naona bunduki la Amina Myazi alotumia kumpiga Mheshimiwa Ruto ameliweka chini. Mheshimiwa Rais, una bahati kubwa kwa sababu mwaka 2027 zile zana za vita zilizotumika kukupora mawe sasa zimeweka katika ghala, tumezifungia. Unakaribishwa Pwani na utaona maajabu mwaka wa 2007. Mbali. Tukifanya kazi na William Ruto leo, tumuunge mkono leo, tumshikililie afanyie kazi Wakenya, hata yeye kesho atatuangalia na huruma. Si namna hiyo? Si tujipange kama Wapwani? Nyinyi hamtaki siku moja kutoa rais hapa? Hamtaki? Sasa njia ni kuunganisha Wakenya. Na Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha nini? Mwelekeo. Tukubaliane kwamba tutakwenda hiyo njia, si ndio? Wauliza, jameni, tuungane. Watu wa Kilifi, mnakubali tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane, sio? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi mwaĩlu nĩwavikĩa ene nthĩ isionĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ, ve na vata wa maovisa ala meũtetheesya ngavana wa kaunti ya Masakũ kũthũkũma ũkavanĩ wa ũtongoi kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte vate kĩkono. Ũũ nĩ kwendana na amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala maineena ĩvindanĩ ya kũneenanĩsya mĩtalatala kĩvathũkany'o mbungenĩ ya Masakũ maweta kana ve amwe ma athũkũmi ũvongenĩ wa ũtongoi methĩĩtwe maitũnga kĩthito kya ngavana wa kaunti ya Masakũ ĩtina kya kũthũkũma mwene nthĩ mayasya ta mbunge mai ndĩi ya kũmosea matambya ala maĩlĩte, kana ala maĩlĩte ma mĩao. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũneenanĩsya ripoti mwanya ĩla yaetwe nĩ komitii ya budget na ĩla yathakw'a nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ĩsu, Dominic Ndambuki, nĩmaelesya kana ve na vata wa kĩla ovisaa ũkavanĩ wa ũtongoi kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte vate kĩkono. It is important that everybody takes his job serious. Madam Speaker, you have a secretariat, for example. If they feed you with an information which is not valid, who takes responsibility? If we really mean well for our people, and if we really mean well and want to support Her Excellency the Governor. Honorable Speaker, recommendations of this House has not been taken seriously. This is our second, no, if you are an executive member, I said yesterday, you are a chief officer in our government, and you are not doing your work properly, my friend, then the governor doesn't need you. The assembly equally doesn't need you. Let us do our job. Let us make sure that at least our people get what they require. We have a mandate to represent them and to oversight. We will do our job equally to make sure that everything happens. Thank you, Madam Speaker. Is now, us as an assembly, us as a county executive, because we are one, to sit down and identify where the gaps are and seal these gaps, because if we don't do that, we will be heading in the wrong direction. Honorable Speaker, I support the report. Ũndũ wĩ o vo, nĩmaendeea na ũthingĩla kana ta mbunge mamina ũvĩtũkĩthya ilovia, nĩmekũendeea na kũatĩĩa maisye ũndũ siũthũkũmĩthw'a na kĩla mĩlati ĩwetetwe nthĩnĩ wa budget kwĩkawa vate ndĩi. It is unfortunate, and the time is now. When we go back to our wards in 2027 to seek for votes, the residents will not inquire to know the number of people we paid in terms of salaries or we employed. They will inquire to know how many dams we brought to the ground, how many roads were done, how many Mulika Mwizis were lit, Madam Speaker. That is what is going to precipitate to convince the residents and the electorate of Machakos County that we did some good work for them. So, Madam Speaker, whereby we are just giving a wholesome amount of money to a department, but it does not specify what will be done where, in what will be done in each and every ward, Madam Speaker. We want to know which projects will be undertaken in Mutituni Ward and at what cost. We want to know which projects will be undertaken in Kimakimo Ward, in Masinga Central Ward, in Machakos Central Ward, in every single ward, including Muthwani Ward, so that we can have a track of what was done and at what cost. We cannot be giving variations in terms of contract awards anyhowly. The county government has a responsibility to undertake services in a ward that is either subscribed or not subscribed to, irrespective of what the member subscribes to. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masako. Atwai ma mota sya bodaboda kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni nĩmanenga mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Mwengi Mutuse masaa andĩkĩthye livoti na maovisa ma Isalu DCI kumana na ndeto ila ũnaneenie kyumwa kĩvĩtu kana ena maũvoo na ũmanyi wa onthe ala methĩĩtwe mayĩkonany'a na syĩko sya ũng'ei wa mota sya bodaboda vala aingĩ moo maminĩte kwasya mathayũ na mota syoo kũng'ewa. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kĩkonetye ũtongoi wa bodaboda sokonĩ wa Emali kĩlio mbungenĩ kĩĩ, atwai ma bodaboda nĩmatũla mũtĩ Mutuse kumana na kĩla meũweta ta ũtethĩtwe na wendi wa kwenda kũmatethya kũmina syĩko ila syĩkathĩĩe, na mũno mũno sokonĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Emali. Ken. Nĩw'o ũneeni wa mũmbunge ũsu Mwengi Mutuse wa katano wa kyumwa kĩvĩtu kavindanĩ kala ũnakomanĩte na ene nthĩ kwa ũmbano wa kĩmaendeeo wodinĩ ya Kiboko vaa kauntinĩ ya Makueni, vala ũnaumbũlile wandanĩ na maũvoo kũkonya andũ ala methĩĩtwe maitekany'a atwai ma bodaboda kũmoaa na kũya mota syoo ila iweta kana ata itesawa nthĩ mũtũi ya Tanzania. Kũu mũmatavya nĩtũkwĩka ata? Ĩ, nũndũ ve anake maitũ mũu makwatie ũkwatwa kũu na nini sya tũmota, makoawa. Na mwĩw'a atĩ nĩ andũ ma Tanzania Loitoktok. No tweka uchunguzi, tunajua Patron. Tunawajua. Waambiwe tunawajua. Na nĩ mũyumbe wa Kibwezi, nĩngwĩsoweta. Nĩwete kana ndikawete? Ĩĩ, vaya twĩsa ĩtĩkĩla mĩkola yĩtongoesye Kĩbwezi kĩĩ. Kyaumie kũla kwĩ Kaloki, profesa. Kyoka kũla kwĩ Mũsimba, ndakĩtalĩ, mũndũ ma kanisa, twasũvĩa Kĩbwezi. Yu kĩ kũla kwĩ Mwengi, kyauma kũla kwĩ Mwengi kĩkathi kwa mũndũ nengete andũ. Tũiketĩkĩla mũkola ũtongoesye Kĩbwezi. Mũndũ ũkũkana andũ ndakatongosye Kĩbwezi. Nĩmakamba ũkola ngatetheesya mũndũ ũngĩ. Kana ti w'o ĩndĩ? Ĩĩ, na nĩna syĩndũ sya ũtetheesya mũndũ akosa kĩvĩla. Nĩ kumana na ũneeni ũsu vala amemba aa ma bodaboda kĩlio mbungenĩ kĩu mamwenda Mwengi Mũtuse kũandĩkĩthya maũvoo asu na maovisa ma isalũ ma DCI nzikayonĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. Na nĩnda demand awete naũ ndĩmose kana ose we mwene nũndũ asyaa nĩ wakili. Atwae station. Nũndũ ndetũngaa nĩ mũtetei wa mbaĩ. Ĩĩ, yu ose andũ asu atwae station. Kana atwae kwa DCI o machunguzwe nesa. Ithyĩ ta bodaboda, nĩtamwasua ta family. Twosa mota syonthe sya kuma paaya Mombasa Road corridor. Tĩmũtwaĩa syo paaya nũndũ tĩĩsa ũthũkũma. Tĩsĩ nesa kana andũ maitũ o ĩndĩ nũngye stage. Ai ve mũndũ ũkĩte kũua. Hapana, hatuwezi taka. Nĩwaekie ũtetea mbaĩ. Nithyĩ yu tũtiĩtwe tũitetea mbaĩ ĩno ya Mũkamba, lakini nĩwe ũkwosa mũsala. Na bodaboda mũthenya ũkyoka neti na bodaboda power. Twĩtetea mbaĩ ĩno na twĩmĩkua tũmĩnũkye mũsyĩ kwoo na noyo ĩtwĩva. Kũvikĩa vau, mainyiva atwai ma bodaboda 10 sokonĩ sya Kibwezi, Makindũ na Emali nthĩnĩ wa mwaka ũmwe ũminĩte kũvĩtũka nĩmaminĩte kũawa na mota syoo kũywa. Ĩndĩ ũsũngĩo wa kĩĩ ndwaaĩsa ũkwatĩkana, atwai aa ma bodaboda mayonany'a mũĩkĩĩo Mũtuse nũkũtetheesya kũkwata ũsũngĩo ũũ wa kũtũa. Kwĩanana na ũneeni wa Mheshimiwa witũ Mwengi Mũtuse, aisye nĩwĩsĩ ing'ei ila siũng'ea mota na ila itũaĩaa andũ maitũ, andũ mekwetw'e kĩsionĩ, andũ mena mĩsyĩ makatia syana syoo nini. Twenda masaa matathelete 24 atũtavye naaũ nĩ kana tũmanye ĩla mekũaa andũ maitũ na nũmesĩ na nũkilĩte nĩwe mũyumbe, twĩkwetye ũũ. Kwoou masaa nĩ 24 tũmanye ala makuĩte naaũ na moawa naaũ, atũnenge masyĩtwa. Ketha ndetũetea andũ, twĩlatilya kana mwĩasya ata? Nĩtwanengane masaa 24 kumana na ũneeni wa Mwengi wa Mũtuse ũla nĩ mũmbunge wa vaa Kibwezi West. Nũnaisye kana ala matũũaa na ala matũũaa ta iveti sitũ ila tũtwaĩte, iveti sya bodaboda, iveti ila smart. Aisye nesa kana nĩwĩsĩ andũ ala matũũaa. Yu twamũnenga masaa 24 atũtavye asu matũũaa naaũ, asu matũng'eaa tũmota twitũ naaũ after kũĩva mbesa mbingĩ mũno. Nũndũ ithyĩ nĩtũnoete, no tĩtwa tũmota tũngye stage. Aĩ mũyumbe nĩwĩsĩ, na ndenda ũtũtavya naaũ, no ũtũtavye, eko ũtũkũlya tuseme ama tusiseme. Nditetea haki sya bodaboda, ndina wia, nũndũ nĩ mwana bodaboda, mũtwai wa wĩoo, na nĩĩsaa vau, na nĩvo tũnyusaa. Yu, na iveti sitũ nĩ smart, wanga Vyũ, vyũ. Na nĩsũvĩaa. Nenda kwasya atĩĩ, Mheshimiwa Mwengi wa Mũtuse nũnaisye nĩwĩsĩ ing'ei ila sing'eaa mota. Na ndeto isu ila ũnaiwe na andũ awete, nũnaleile iweta. Tũendeea na ũmũlasimĩthya mũthenya kũthi kwa ũla ũngĩ awete. Kavindanĩ kau nĩmenda ũsesei kũlũlũmĩlw'a kĩlio mbungenĩ kĩu nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩĩka me wĩanĩ woo na ĩvindanĩ yĩla meũthũkũma ũtukũ. Twĩ na mĩsyĩ tũtonya ũtala ta vaa Emali, ĩmwe, ilĩ, itatũ, mũndũ waaisye mũũme, mũndũ waaisye mwana, mũndũ waaisye ĩthe, mũndũ waaisye mwĩsũkũũe, na etha mũndũ ta mheshimiwa nĩwĩsĩ andũ aa, atwonie ala andũ maĩle nĩ kũĩvwa, kana maĩlwe nĩ ũtũnga, kana justice, kana ũw'o na haki nĩyaĩle kwĩanĩa mĩsyĩnĩ ĩno. Ũu mheshimiwa, twonie ing'ei. Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ken Mũlinge metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Nĩtwasyokethya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kwĩsĩla makundi kĩvathũkany'o nĩmambĩĩsye kũnewa mavundĩsyo vamwe na kũtawa ĩũlũ wa vata wa kũkũna livoti ĩla makwata ũkũno wa kaũ wa kĩmĩvaĩ nĩ kana ĩla matwaĩsye syĩko ii mosewe matambya mai ma kĩmĩao kĩeleelonĩ kya kũũla kaũ. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe nĩ ikundi ya Groots Kenya kĩlio mbungenĩ kya Kitui Rural nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa myaka 30 kuma yambĩlĩlya na kĩeleelo kya kũtetheesya amwaitũ kwĩkonya maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kũkĩlya kĩũkwati. Onesmus. Kumana na kwongeleka kwa syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ kauntinĩ ya Kitui, ikundi ya Groots Kenya nĩyĩendee na ĩseso ya kũnengane motao kwĩ amwaitũ vamwe na anau, no kana kũkwata maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũndũ matonya kwĩsiĩĩa na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Ĩseso yĩĩ yatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Kamanyi, ũla wĩ Kitui Rural, vala mũkwatanĩthya wa ikundi Jennifer Mutindo aweta kana ndoto yoo nĩ kũmina kaũ wa kĩmĩvaĩ isionĩ sya ndũanĩ na kũtonethya amwaitũ kwĩthĩa matonya kwĩyĩelesya ĩla makĩtĩkĩwa nĩ kaũ wa kĩmĩvaĩ. Ũndũ ũmwe tũvangĩte kwĩka nĩ kwĩthĩaa na mbũmbano sya aũme na aka vamwe, tũneena namo nĩ kana methĩe nĩmeka maũndũ ala maĩlĩte katika society, na mũno mũno tũkĩmathuthya kĩũkwati, ũndũ tũmanyĩte kaũ mwingĩ wa mĩvaĩ nĩũkaa nũndũ wa ũkwati kũnyiva mũsyĩ. Kwoou nĩtũendee na kũmena na aka vamwe na aũme, tũkĩmathuthya nĩ kwondũ wa kwambĩĩsya o biashara ila itonya kũmatethya meyũkĩlye kĩũkwati, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwĩtha makyona ũmwe ĩla twekala tebonĩ kana mesanĩ kũvangĩthya ũndũ maĩle kwĩka. Jennifer enda onthe ala me nthĩnĩ wa mũtwaano kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ ĩla kwaumĩla kaũ katĩ woo, no kana kũkwata ũtao ũla waĩlĩte mate kũvithĩlĩĩla kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mũisyo. Ethĩa mũndũ katika ũtianĩo ũla meĩ nĩ wa mũtwaano kana no wa ndũũ, nĩwasisya ethĩa nĩvethĩa vate kũkwatĩanĩa nesa, na nĩmambĩĩa kwĩvĩtĩanĩa maũndũ mate maseo. Nĩ ũseo either kwamba kwĩvĩta kana kũeka ũtianĩo nĩ kana kwĩthĩe mũuo. Ethĩa nĩ kĩveti nĩkyevĩtĩangĩwa mũno nĩ mũũme, no kyaĩle kwosa ĩvinda kĩkamba kwĩia ũtee, na nũseo kũripoti maũndũ aa ĩla mambĩĩa kũneenekana, nũndũ vai ũndũ wũkaa kwĩkĩka kĩmũnthĩ. Ethĩa nĩ mũndũ woka kwĩka ũndũ, ethĩa ambĩĩe kũĩsilĩlya tene, ethĩa ambĩĩe kũneena tene, nĩvaĩ andũ aa mataananw'a. Na ũla ũkwĩvĩtĩa ũngĩ, akyamba ũti we weka, no ũkwĩvĩtĩwa akĩtwawa katika safe centers ila twasyaa syĩthĩwe nĩ kwondũ wa kũthi kũendeea kũkanzũlĩa mũndũ vau, na kũendeea na kũneena na ũla ũngĩ, mwĩw'e kana ve na mũvango mũseo wa kũkwatĩanĩa, na kana mũndũ ũũ nde mũisyonĩ. Na vaoneka ve na mũisyo, ona no maĩle kũadvaiswa kana kũtawa meka, ma separate kana mataanĩsye, nũndũ vai maana ma kwona mũndũ e Ũũ nĩ ũmwe wa ala methĩĩtwe maisomethw'a nĩ ikundi aiweta syĩko mbingĩ sya ũthĩny'o syumanĩte na syĩko ithi kũvithĩlĩlwa isionĩ sya ndũanĩ, aienda silikalĩ ĩlikĩlĩle na kũĩkĩĩthya onthe ala makwatĩte ũnyamao wa kĩmĩvaĩ nĩmakwata aki. Kũkũlya, ethĩa mwana nĩwakwatwa, either nĩ ango, kana akwatwa nĩ ĩthe, kana akwatwa no mũndũ ũngĩ, meke kwĩkala nthĩ kũũ nthĩ na makĩkwatĩanĩa na makĩvw'ĩkĩĩa, nũndũ kĩla kyanangie nĩ kũvw'ĩkĩĩa, andũ makĩvw'ĩkĩĩa, makyasya nũndũ wethĩa na ango, atwawa mbee nũkwovwa, nũkwĩka, nũkwĩka, na kana ethĩa no mũndũ wĩna mbesa, akĩnengane mbesa mbingĩ, ethĩa akwata o kana ka mũndũ, na ĩkwani yĩĩ ĩkĩvw'ĩkĩĩwa vu. Nendee ũkũlya silikalĩ, kana ethĩa ala mũndũ nĩwatwawa kũya mbee akĩthiĩ ilekwe na nzĩa ila itaĩlĩte. Nendee ũkũlya silikalĩ, nĩ kana ethĩa kana nĩkakwatwa, nĩkavukw'a, na nĩkanangĩwa maisha mako, na ethĩa nĩkasomaa kai sukulu kekethĩwa na katonya kũsoma, nũndũ twana tũla tũngĩ tũkakasiasya twĩkwata ũkathekeea, na ũkethĩa kana vu nĩkanangĩwa maisha mako vyũ. Wĩthĩe mũndũ ũsu nĩwosewa hatua ĩla yaĩlĩte, na akĩkwa kĩla kyaĩlĩte, nũndũ alekw'a bado nĩ mbanga mũno kĩsionĩ. Akethĩwa bado eendeea na kwĩka o maũndũ asu, ndwavĩthĩa nũnamanyĩie na nũnalekilye na ena ũtonyi wa mbesa. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Kambuni wa ũkui wa Maersk na mũvĩa wa kĩsũkĩo kya meli, KPA, nĩmakwatene kwambĩĩsya mavundĩsyo me mwanya ũkanganĩ. Kwĩanana na aa, kĩeleelo kyoo nĩ kwaĩlya maũndũ ma ũkanga vamwe na ũtandĩthya maũndũnĩ ma ũkanga kana blue economy, kũete mawĩa na kwĩany'a sekta ĩĩ. Angelina. Mũvango ũũ na ũla wavingũwa ũmũnthĩ nĩ ngwatanĩo katĩ wa kambuni ũũ wa maũndũ ma ũkui wa mĩio kwĩsĩla melinĩ wa Maersk na mũvĩa wa Kenya Ports Authority na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ũvanĩte kumya maũvundĩsyo me mwanya na ala makũĩkĩĩthya kana maũthũkũmi ma ũkanganĩ nĩmaĩlw'e na kumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika. Much hope so. Maersk's and KPA's and indeed the county of Mombasa's partnership and relationship goes back many, many, many years. We look forward to continually strengthening that. We work together on an almost, well, on a daily basis, as you can see behind us, with the port operations ongoing. So yes, I would very much expect there to be further growth in our partnership. Mũũngamĩi mũnene wa kambuni ũũ wa Maersk ĩlembetanĩ ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, Oliver Banting, nũkũweta kana mũvango ũũ waĩlĩtw'e vanene nĩ poti ya Mombasa kwĩthĩwa yĩ na ũthũkũmi mwaĩlu na wĩ ĩũlũ wa ũkui wa mĩio kwĩsĩla melinĩ. Maersk has been very, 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 very critical, a partner. This is one of the many things that is going to be done. Today we are bringing on board cadets. For all those of you, I'm sure you're all aware, for anyone who finishes their training, they need to be able to get sea time. This is a one-year quality sea time, means a whole big issue. When these cadets are gonna finish with their sea time, the chances of them being hired in any shipping line is as good as instant. And they range from engineers, officers and different rankings that they will wish to be able to. So the program, as the governor was saying, is the critical last piece in the qualification certification of these maritime cadets. At the end of it, they receive certification, internationally recognized certification, that means they're then fully qualified as either engineers or young officers to then work on many maritime vessels all around the world. Ĩngĩ, mũvango ũũ nĩwawetwa kwĩthĩwa ũvanĩte kwaĩlya vanene ũkwati na ũtandĩthya, vala yu amũika aa makwĩthĩwa maikwata maũvundĩsyo na ũtũĩka na mavalũa ala maĩlĩte kũthũkũma vaa Kenya na nthĩ sya nza. With all the industrialization that is about to mushroom in Mombasa and the increase in the number of vessels that are going to be coming in, there's a need for Mombasa to be a place where we can be able to properly handle hazardous waste, so we can safeguard our environment, our ocean, and very soon we are going to start. We've already finalized the contracts, and very soon we are going to construct a place, and we are hoping to get the cooperation from the shipping lines as well. We are currently already working together on how we can be able to decongest the port with the trucks and everything else, and we're working on a seamless logistics plan. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, ayumbe kuma Meru nĩmamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kũendeea kũtwaĩsya ũteti wa ĩlembeta yĩĩ ya Meru mayasya mayũmwenda yĩendeea kũmaneenea ĩngĩ. Ayumbe aa nĩmakũlya Gachagua aeke kũtũmĩa ĩsyĩtwa ya mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwa nzĩa ya kwĩmanthĩa nguma sya kĩũteti, mayasya kana mũvĩa wa kũete ũmwe wa wĩw'ano kana ũmwe na wĩw'ano NCIC nĩwaĩlĩte kwosea Gachagua matambya nũndũ nĩũendee na kũingĩanĩsya Akenya. People go to court for whatever reason when they think they are aggrieved, and it is not anything new. Martha is qualified to be the Chief Justice. She was vetted, she was found the most suitable, and as a community, we would defend Martha, we will stand with Martha, and we don't need other people to come and say, pretend that they are defending Martha. The Meru community is not short of messages from people. If you come to pray with people, pray and go home. If there are no prayers where you come from. If you think prayers that are in Meru, the houses of prayer in Meru, that is what will take you to heaven, come and pray, but don't bring other issues in inciting a community. Regarding our Chief Justice, Martha Koome, she's a qualified lead Chief Justice. She has been long-serving lawyer, magistrate. She's gone through all the stages, and that's why she was elected or nominated as the Chief Justice. And I'm not seeing anything apart from the politicians who have their own ideas, who they have their own agendas, talking about our honorable lady, Lady Justice Martha Koome. So I would like to stand firm and say that Martha is doing a very good job, and there is no need of her being talked about. There be no victimization. Let's be fairness. And the mother should not be victimized in any sense.